Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip spor. Nou pou konmans avek nouvel nasyonal. Resaman, Lakademi Foutbol Futuro Sport Sesel ti selebre 1 an legzistans. Zisteman, alokazyon son 1 an, zot ti organiz plizyer aktivite relye avek foutbol pour bann zenn sorti dan serten lekol. Sa i premye aktivite mazer ki Futuro Sport Sesel in fer e tou ti deroul kot Grand Case Bel Ombre. Reportaz Stanais Paron. Prezan kot selebrasyon 1 an Lakademi Futuro Sport Sesel ti Minis pour Lasante Jean-Paul Adam, Tyermenn Federasyon Foutbol Elvis Chetty, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor Jean Larry, sponsor e osi byen ki bann paran. Ansanm, zot ti kapab dekouver ki savedir Futuro Sport Sesel, en pe zot plan, zot striktir e osi byen ki bann proze pour lefitir. Avek sanzman klima, zot osi ede pour gard lanvironnman alaoter avek bann travay volonter. Tyermenn Futuro Sport Sesel i Lucas Panayi. Futuro Sport Sesel i en opportunity pour bann manrmay, bann zenn Sesel pour fer basically devlopman foutbol e pour devlop zot dan en fason ki Sesel pa'n deza ganny entrodwir avek. Nou annan bann coach eksperyanse ki'n sorti Europe, ki annan UEFA A license, ki kapab met sa striktir an plas. So, basically, nou anvi fer tou manrmay ki enterese pour devlop zot manrmay dan en fason konman en atlet. Futuro is the way, konmsi pour fer bann keksoz bouz devan. E nou pare pour travay, a ki anvi travay avek nou pour ede pour pous sa bann manrmay, osi pour tir zot dan move frekantasyon, akoz sa i en gro issue nou pe war konmela. Parmi bann aktivite ki ti lo progranm, ti enkli bouncing castle, target shooting, table football e konpetisyon 4 kont 4. An tou, ti annan 120 zanfan ki ti anrezistre pour partisipe. Lakademi Futuro ti annan sis lekip, Lekol La Rosière sis lekip, Mont Fleuri kat lekip e ti osi annan en lekip melanze pour fer konpetisyon. Tou bann lekip ti ganny en nimero pour zot ganny rekonnet. E zisteman, final 5 an a 12 an, Futuro 8 ti reisi fer viktwar kont La Rosière Beginners. Skor final sa match ti 7 lo 2. Tandis ki dan final, anba 15 an, se Lekol La Rosière Junior ki ti bat Vakabonn TK 8 lo 7. Alafen, bann venker ti ganny bann pri larzan, kot sakenn zwer ti ganny zot 500 roupi. Mon santi mon kontan, i pa ti vreman fasil, me selman nou'n fer li. Premye kou mon ti per ki nou pe al ganny bate dan final, apre nou'n fer li ki nou'n gannyen. Premye kou mon ti per ler mon ti war sa bann gran manrmay. Apre sa i dir mon dekouraze, mon dekouraze, ziska ozordi mon'n fer li. Dir mwan en pti pe, ki preparasyon ki sa in fer pour bomaten? Fer nou travay, fer nou travay dir pour nou gannyen pour sa final. Dapre Lucas Panayi, Futuro Sport Sesel ti anrezistre lannen pase Avril, kot zot ti konmans avek selman wit zanfan. En an pli tar, zot vwar zot avek 70 sorti dan bann lekol parey International School, Bel Ombre Independent School e osi preschool. Sa i nou premye levennman ki nou'n nobou fer, e Grand Case in ed nou bokou avek sa, aranz sa bann zafer an plas. So, i nou premye tournwa ki nou'n fer. So far, parey ou konnen dan tournwa, i annan tou bann pti konplikasyon, me nou'n nobou push through. So, keksoz pe mars byen, manrmay pe enjoy, that's the main important thing. Selman lot pti keksoz nou bann manrmay involve ladan se environment. Nou believe ki manrmay i devret osi ganny en pe ledikasyon lo the importance of environment. So, nou'n fer aktyelman de semenn pase, en tree planting organization ki nou'n fer Anse Royale. UNDP in ed nou avek en site, so bann manrmay in plant apepre 150 pye out of 200, ti annan apepre 30 manrmay. So sa osi bann lot aktivite nou annan, e byensir nou pou hopefully organize bann lot aktivite throughout the year ki pou arive. Bokou bann zenn i reve vin en profesyonnel en zour. Petet sa i kapab ariv atraver Futuro Sport Sesel, la ki zot annan en partnership avek en klib foutbol Italyen dan Seri B. Nou anvi nou bann manrmay ki nou dan lakademi eksperyans diferan sport. So, konman nou kapab ganny en strong coaching team pour bann foutbol, nou pou then boost dan bann lot sport. E osi, nou pa pe zis ofer opportunity pour bann manrmay, nou pe ofer bann opportunity pour bann coach Sesel, ki nou anvi extend zot knowledge konman en coach. E ki nou annan aktyelman, nou annan en partnership avek en klib Italyen, i dan Seri B pour le moman, Pescara Calcio. Ki savedir sa, bann marmay ki annan talan, ki annan potansyel, nou kapab organize pour zot ganny en trial laba. Menm pour bann coach ki travay avek nou, ki nou war zot anvi progre dan zot coaching courses, nou annan loportinite pour ofer zot osi. So nou ankouraz bann coach ki byen anvi en keksoz koumsa, kontakte nou, e from there nou kapab gete ki prosedir i kapab arive. Nou kontinyen nou bilten avek foutbol menm, kot nou aprezan vwar rezilta match dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi Stad Linite. An preparasyon pour prosen sezon ki pou konmans pli tar sa lannen, nouvo veni dan sa divizyon Anse Royale in fer viktwar 3 gol lo 2 lo Saint Francis. Avek bi ki serten bann zenn i kontinyen anba progranm Parents Welcome, ki enn parmi son lobzektif i target bann zenn obezite, seksyon spor pour tou dan Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, ti tour dernyerman zwenn serten dimoun ki travay avek bann zenn kot lekol pandan letan rekreasyonnel. En zanfan kot lekol akote son bann zanmi, i osi annan son ansenyan ki ed li pour devlop son nivo akademik. Pour ki sa i pas byen, i annan ki dir ki atraver legzersis, i osi en lot mwayen an devlopman en zanfan. Dan sa ka, ledikasyon fizik oubyen PE, parey bokou i apel li, i annan en plas enportan dan devlopman en zanfan. I en pti pe dan sa laliny ki Unit Spor pour Tou kot NSC, tou dernyerman, i zwenn bann ki travay en pti pe avek bann zanfan, sirtou dan bann letan PE oubyen dan bann letan rekreasyonnel. I en pti pe evalyasyon progranm about physical fitness ki nou NSC nou aporte a bann lekol. So nou tant pour zwenn sa bann instructors oubyen sa bann dimoun ki atase avek progranm ki ed nou. Parey la ler ou war dan lasal, i annan diferan dimoun, i annan PE teachers, apre i annan dimoun ki kontan sport, ki kontan ede pour tir en pti pe nou bann marmay, parey nou konnen lobezite i premye koz dan pei, ok? So nou pe esey anmenn en pti pe review a progranm, diskit en pe bann keksoz, bann setbacks ki annan, kwa ki nou kapab amelyore pour sa lannen, e zot bann pwen ki zot annan, nou anmenn devan. Dan sa rankont, i osi annan diferan kozri lo diferan topik, tel ki lasante en zanfan, kot la i enportan pour konn en pti pe son kapasite pour li kapab pran serten load kot legzersis i konsernen. Ti osi annan kozri lo nitrisyon, kwa ki bann zanfan i konsonmen, apre ki fason ki sa i ganny brile sa bann lenerzi. Holistic development about children in schools. So avek bann PE teacher, bann dimoun ki la, zot devret konnen kwa en pti pe lo sa zanfan, avan nou pe tir sa zanfan, nou pe dir li fer physical fitness, kwa ki nou ti a kontan de li, kwa ki zot bezwen annan dan bann zanfan, e kwa ledikasyon fizik, ler nou pe dir ledikasyon fizik, kwa ki nou pe dir, konmsi en keksoz vreman enportan ki bann teachers avek bann dimoun ki la, i vreman enportan pour zot tande. En demi zournen kot la sa rankont, kot plizyer keksoz ti'n ganny dir, tel ki paran i merit zwe son rol pour li anver son zanfan, sirtou atraver devlopman legzersis, parski sa osi i annan en lenportans dan en fason ou en lot. Mon war sa progranm i vreman enportan. I pou ed nou pour nou kapab travay pli byen ek nou bann zanfan. E plis bann zanfan ki obezite, i pou en bon legzersis pour zot. Mon'n aprann tou ki bann zanfan ki annan problenm otizm, i pou bon pour zot, legzersis i bon pour lasante, fizikman, moralman, totalman. Akoz nou lasante i vreman enportan. Mersi. Prezan, etan mon retourn kot mon lekol, mon esey al edik sa avek mon bann larestan etidyan, plis mon bann ansenyan osi, ki mon fer zot pli byen ganny konpran pour dir akfer ki nou bezwen ledikasyon fizik. Mon war i en bon linisyativ, i en bon keksoz, akoz parey letan nou pe gete, annan bokou nou bann zanfan ki obez, e parey lo kote lekol, nou pe rod tou sort fason ki mannyer nou kapab ed zot, parey nou konnen ledikasyon i konmans dan lekol, me parey nou, wi, i konmans dan lakour, me selman sa pli an global ou ganny li se dan lekol. E par sa tel latelye ozordi, mon war i en bon keksoz, akoz mon'n aprann en ta keksoz, ki fason ki nou pou kapab ed nou bann zanfan, lo kote zot lasante, lo kote zot fason devlopman kot i vini, e ki alafen kekfwa i kapab ed zot ek paran osi. Parey nou konnen, paran, i annan bokou nou bann paran ki kekfwa i pa konnen ki fason kekfwa pou ed son zanfan, kekfwa i ti a kontan son zanfan kekfwa i desann, me selman i pa konnen egzakteman, oubyen i annan fason ki pe fer i pa li. Kekfwa i ti ava en fason osi pour nou kekfwa ed nou bann paran dan lakominote, koumsa ki zot osi zot kapab ed zot zanfan, pour ki alafen nou osi nou ava ganny nou en lasosyete kot nou ava war nou bann zenerasyon kot ki pe grandi avek en bon lasante. Dan basketball, dan match ki'n zwe ozordi dan lig dezyenm divizyon pour bann zonm, i annan MBU Boys ki'n fer viktwar 63 lo 59 kont Saint Louis Saint. Ebyen, lo sa not Football Champions League, nou anmenn nou a lafen Nouvel Sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv e pa bliye gard ou randevou avek nou lekip sport demen.